Baca Pak Kemo. Mam gedang. Mam gedang warna. Mam gedang tadi gedang. Iya. Lin. Sing ndeng niku nganu. Lin ngono. Lin. Lah kok kelendongan. Lin. Lin. Yes, tuku kono. Lin. Linda. Buku. Ada terus ya undang-undang. Lin. Monyet buku. Tanya Lin. Lin, kembali Lin. Lin. Berlin dong. Lin. Terus suara mau ngomong langsung anu. Idik. Lili. Terus suara ngomongnya apa tangis. Nah. Lurus. Lurus dong.